Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidesti di iscriverti ora, grazie! La mia peggia è molto che guarda, molto spettante La mia peggia è parecchia La mia peggia è molto lì La mia peggia è ovviamente il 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 bella C'è questo? I'm peaking with you Right here One more one Nice boys Here I'm skewing, skewing, skewing New team, I'm killing Look at that Q, look at that fucking Q Give me one Right here, right here Right here, one Kill this, kill everyone Yeah, I'm killing Kill a bit, kill a little bit Yeah, kill a little bit I killed another one Nice, nice, nice He's one cross, one cross Q and three Q and three Q, Q and one second Go, go, go In zone right here One Q, go, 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 go Go, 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 go Go, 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 go I'm top, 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 top Healing up top, just res, just res How many? How many? Good I'm here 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 Killing, low ground I'm here, I'm here Killing, killing, killing We're gonna get back, buy him boot healing Yeah Look at that, yeah I got I'm here Why would people like it That's awful I do The trick That's awful Well, you can't get out I'm here All right It's horrible I'm here I'm here There I'm here I'm here I'm here I'm here I'm here Sì, sì, sì. Niii! Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Stop, stop, stop. Stop, stop. Niii! Sì! Anzeen Charpyon! Anzeen Charpyon! Anzeen Charpyon! Yeah, Nirohii-san's scan.. Oh! There's somebody on us. Watch my stairs. Go on? God damn! That guy just got folded like origami! Me too, they might show you! Eeeeeewww! They're in the sh** show there! Abbiamo un secondario Gondspot! Sì, sì. Trav's making them look like my laundry right now. This guy's on the bridge. There's a bridge that goes out. Oh my god, right to the mata! Sì, I'm gonna die. And we're going in trouble. Okay. Sì, I can do that. Sì, I'll do it. Sì, I can do it. Sì, I can do it. Sì, I'll do it. Far from my name, see you too. Sì, I'll do it. Ok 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 Ma vuoi viso due? Tutto Lo da ho luce Ok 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 no so la da beh sei bella mi ta perciò che rotira ma è sempre a do Ahahahhahahahahahahhah kankaankaanka bubbu Saha 雪ò et ore si ho raggiute, deTakaMasa GOLD2 dobbio di stiuo time nghe da guamata gha twitter naka lanko やりたいみたいなツイートし te io le no mi chai to sagasite de ho nao le gata rava sa mi shio gass da gachi de干してるからみたいな感じで 冗談だと思っては高幅が俺のコメントに 来て行きをにコメントしても読んでくれない qui te yuki oにコメントしても読んでくれない えっ e loco a5 da 2 nipo 者が俺はどうすればいいか分かんなくなったからミュートにして高松になる慰めそう いやあいつじゃん あいつがペッパ悪いじゃん s 等 s 4 by 2だよ 要するこれでガチで放送してたら んっ たぶんねー 引けなくなってんだよファーサーも気にしてもあるじゃん ゆきおの廃止に顔を出さなくなりゃっ ちゃう カッシャーウレッソーリー you might want the bengal like you side yeah now do you think yeah you're doing that fuck it that is so oh man oh nt nt oh man you 嘘俺ちょっとしたの貼り取るわとりあえず ええ取れなかった ん ん ああああああああああ いただめこれ俺があるよなにをしてるそっちまでえいや俺をいやしてるよいや下がれると扉が ahah me non mi era nato ua keep la mia mamma dontoà pick sa lena in ma 1にならない you go da no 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 ok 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 k ok Loro ciò che si è riuscita, l'ho scontro. Non so, non so, la mezza. Non so, l'ho scontrogo. Non so, l'ho scontrogo! L'ho scontrogo! Non so, l'ho scontrogo! La tua mano è là un'quiet! L'ho scontrogo! L'ho scontrogo! L'ho scontrogo! L'ho scontrogo! La scuola di un'impegno è la scuola. Scusate che c'è la scuola? Non è vero. Ah, tutto. Non mi aspetta? Non mi aspetta la faccia? Non mi aspetta la faccia. Non mi aspetta la faccia? 1 1 2 3 4 4 5 5 5 5 5 5 5 5 ブラハの人やるやん ブラハの人やるやん 謎チャンピオン なんで風だかわからんぐらい 私のダメージ見らんといてほしい 嘘嘘 マジで見らんといてほしい 写真撮ってみたいなきゃ フフフフフフぶら取って ッフフフフフフフフフフフフ 4